Paikhiatna a lian 39. Siampite puanbawlna. Topa in Moses a thupiaksa bangin siangtho munah nasep nadingin amaute in a dum, a dupsan, a ausan khaute tawh limtakin a kigan puan a bawl uh hi. Amaute in Aaron adingin biakna puan siangtho a bawl uh hi. Amaute in siampi puan pen kham, a dum, a dupsan, a ausan, tumul khaute le a kopin a kikhuk a kigan puan hoihte tawh a bawl uh hi. Hoihtakin a kigel, a dum, a dupsan, a ausan tumul khaute le a kopin a kikhuk a kigan puan hoihte ah zat dingin khampek kisekin khau-in kizen hi. Amaute in siampi puan adingin liangkaih puan bawl uh a, a mong nihte gelah zom uh hi. Topa in Moses a thupiaksa bangin amah a gak dingin hoihtakin a kigan tua tunga puan om pen kham, a dum, a dupsan, a ausan, tumul khaute le a kopin a kikhuk a kigan puan hoihte tawh kibawlin a nate le a sepna zia a kibang ahi hi. Israel tapate a phazah tawh kizui-in onik suangte kitat a, kham tawh a kizepna sungah a minte kigelhin min gelh siamte gelh bangin kibawl hi. Topa in Moses a thupiaksa bangin Israel tapate phawkna suang dingin siampi puan liangkaih puan tungah a bulh uh hi. Amaute in kham, a dum, a dupsan, a ausan, tumul khaute le a kopin a kikhuk a kigan puan hoihte tawh siampi puan a kibawl puan bangin hoihtakin awmdal a bawl uh hi. Tua awmdal a ning kikim a, thuap nihin kibawl a, a kikhep ciangin a dung letmat 9, a vai letmat 9 mah a pha hi. Amaute in tua sungah suanggual li bulh uh a, sardis suang, topaz suang le karbakal suang gual khat pen a gual masa ahi hi. A gual nihna ah emerald suang, sapphire suang le diamond suang ahi hi. A gual thumna ah jacinth suang, agate suang le amethyst suang ahi hi. A gual lina beryl suang, onyx suang le jasper suang ahi hi. Kham tawh zepna sungah tua suangte khempeuh kikoih hi. Israel tapate a phazah tawh kituakin amaute min a kigelhna suang 12 om hi. Tua min gelhnate pen minam 12 a huamin a kigelh ahi hi. Amaute in awmdal tungah khau tawh a kibang, a kihual kham citak khainiang a bawl uh hi. Kham tawh a kibawl zepna nih le khamkual nih bawl uh a, awmdal mong nihte ah khamkual nihte a koih uh hi. Amaute in awmdal mongte ah a om kual nihte pen khamkhau nihte tawh a khih uh hi. Amaute in zepna nihte tungah khau mong nihte zom uh a, tua bangin amaute in siampi puan liangkaih puan tung a mailam mah a bulh uh hi. Tua ciangin amaute in khamkual nih bawl uh a, siampi puan tawh a kizom a sunglam nawl awmdal mong nihte ah a bulh uh hi. Amaute in khamkual nih bawl uh a, siampi puan liangkaih puan nihte nuai a mailam hoihtakin a kigan siampi puante puankhau a kizopna tungtakah a bulh uh hi. Topa in Moses a thupiaksa bangin hoihtakin a kigan siampi puankhau tungah a om theih nading le siampi puan tung panin awmdal a kol theih loh nadingin amaute in siampi puan kualte ah khaudum khatin a kualte tawh awmdal a gak uh hi. Amaute in khaudum bek tawh a kigan siampi puan tualpi zong a bawl uh hi. A kikek loh nadingin puan tualpi ngawng pen puan ngawng bangbangin a ngawng kimkot ah a zimna om hi. Puan tualpi mongte ah amaute in a dum, a dupsan, a ausan, tumul khaute le a kopin a kikhuk a kigan puan hoih tawh mangkawl singgate a bawl uh hi. Topa in Moses a thupiaksa bangin amaute in kham citak siklongte zong bawl uh a, puantualpi mongkim kot tunga mangkawl singgate kikalah siklongte a koih uh hi. Biak nasep nadinga puantualpi mongkim kot tungah siklong khat, mangkawl singgah khat, siklong khat, mangkawl singgah khat cih bangin kihel hi. Topa in Moses a thupiaksa bangin amaute in Aaron le a tapate adingin khauhoih tawh a kigan puantung silhte le khauhoih tawh a kigan dialpi le khauhoih tawh a kigan lukhute, a kopin a kikhuk a kigan puanhoihte tawh a kibawl pheituam hoihte le a kopin a kikhuk a kigan puanhoihte tawh a kibawl puankawnggak le phim tawh kikhui-in a kizem, a dum, a dupsan, a ausan tumul puante zong a bawl uh hi. Amaute in kham citak tawh a siangtho kizepna pek khat bawl uh a, min gelhna a kibawl mah bangin tua tungah thu gelhin Topa tungah siangtho ci uh hi. Topa in Moses thupiaksa bangin amaute in a tunga dialpi tungah a gak dingin tua tungah khaudum khat a vawh uh hi. Biakbuk nate kim. Tua bangin kikhopna buk ahi biakbuk nasep khempeuh kiman hi. Topa in Moses a thupiaksa khempeuh bangin Israel mite in sem khin uh hi. Tua ahih ciangin amaute man khin uh hi. Amaute in biakbuk, a puanbuk le a nazat khempeuh, a vankhainate, khuampekte, a zawlte, a khuampite le a bullente, a kisansak tuutalvunte le savun dangte tawh a kibawl khuhna le kongpuan khaidalna puan, thuciamna singkuang, a zawlte le hehpihna tokhom tawh sabuai le a nazat khempeuhte le ompihna anlum, kham citak, meivak khuam le meivak a kibulhsa tawh a meivakte le a nazatte khempeuh le meivak ading sathau, khambiakna tau, nilh sathau le a namtui, paknamtui le puanbuk kongkhak ading kongpuan khai, sumngo biakna tau le a sumngo siklen, a zawlte le a nazat khempeuh, kisilna kuang le a ngakna, buk tuala puan kikhaite, a khuampite, a bullente le buk tual kongpi ading puankhai, a khaute le a khetphimte le kikhopna buk ahi biakbuk nasepna ah a nazat khempeuh, siampi nasep nadingin siangtho muna zat ding hoihtakin a kibawl puante, siampi Aaron ading biakna puan siangthote le ama tapate puante Moses kiangah a paipih uh hi. Topa in Moses a thupiaksa khempeuh tawh kituakin Israel mite in nasep khempeuh hih uh hi. Moses in nasep khempeuh vel a, amaute in Topa thupiaksa bangin a bawl khitna a mu hi. Tua ciangin Moses in amaute thupha a pia hi.